Участники коммуникативной сессии развития образования дата 2023-2032. Дорогие гости, вас приветствует благодатная Таттинская земля, родина высоких умов и великих судеб. Чертевская школа – кузница первой якутской интеллигенции. Здесь родились и выросли первые из первых, достойные сыны якутского народа. Музыкальный эҕэрдэтин тиэрдэр Петр Семенов. Чараҥ аайы чыычаахтар ыллыыллар айылҕам кэрэ Бүрүбүдэс күллэрим долгуннара үҥкүүлүүргэ дылылар. Ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан ыллыыбын эйиэхэ анаан бар дьоммор ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан ыллыыбын эйиэхэ анаан. Бүгүн тахсар чаҕылыйар уота дойдум ньурун манньытар. Алаас айы сибэккилэр үммүттэр кэрэ кэми симэннэр. Ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан ыллыыбын эһиэхэ анаан бар дьоммор ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан ыллыыбын эһиэхэ анаан ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан ыллыыбын эһиэхэ анаан бар дьоммор ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан ыллыыбын эһиэхэ анаан ыллыыбын эһиэхэ анаан ыллыыбын эһиэхэ анаан. Повсеместно активно набирает обороты 2023 год, объявленный Годом педагога и наставника. А педагог и наставник – это одна команда. Год педагога и наставника в России – это своего рода государственная инвентаризация накопленного опыта, знаний, уникальных национальных особенностей, которые создают и успешно развивают педагоги и наставники. Педагогическое сообщество, сообщество страны в течение года будет охвачено мероприятиями и событиями разной тематики. А сегодня собрал нас важный повод – проектирование в ходе стратегической сессии развития образования Таттинского улуса на десятилетие. Слово предоставляется главе муниципального района Таттинский улус Сорову Михаилу Михайловичу. Түөн сарданан бастабыллаах коммуникативнай сессия ытылаахтара, ыалдьыттар, үчүгэй батарейын хаалан эрэр. Таһырдьа погода да үчүгэй буолла. Ырыанан тойугунан хаалан эрэбит. Кэскиллээх баайы үлэ. Бурдук диэн, оттон кылгастык этэбин, 91 сыллаахха Советскай Союз ыһыллыаҕыттан урукку сыаннастар бүүс бүтүннүү умнуллан, олох атын западнай диэхэ, западнай биһиэхэ сыаннастар киирэн киирэн бу отуттан тахха сыл биһиги олох били Кытай улуу омуга сөпкө этэр олох хаамай ваха көрбүт киһи дьонноругар этэллэр эбит что вы и ваши дети жили в эпоху перемен диэн бу культер диэн ол курдук закон об образовании закон об образовании сүрүн сөпкө этэллэр эн дойдуна эйиэхэ маары булахына образованиены эстииллэр закон об образовании онно туох категория диэхэ били начальное профессиональное образование диэн өйдөбүл суох. Ол эбэтэр ити хаамай биһи экономикабытыгар туһалаах, наадалаах сварщиктартан хаалан трактористарбытын, каменщиктарбытын, строительлэрбитин, онтон да наадалаах специалистеры бэлэмниэхтээх ити ити өйдөбүл начальное профессиональное образование суох. Ол эбэтэр тыһыынчанан киһини экономикаҕа бэлэмнии олорбут успутууларбыт они вне закона буолан хаалбыттар. Билэҕит батта? Дьэ олору өрүһүйэттэн техникумнарга филиал игин оҕолоохтан ити улуус республика оройуон нэһилиэктэр республика дойду экономикатыгар наһаа улахан охсууну оҥорбут ити уларыйыат. Закон ити ити категорияны хуокнаһыннара. Ону бу билигин дьэ өйдөнөммүт биһиги хүннүүбүтүн буламмыт дьэ маннык центрдары тэрийэн бу сүүрбэ сыллаахха тэриллибит наһаа наадалаах центр. Центр опережающей профессиональной подготовки диэн. Дьэ бу балар бу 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 чөйдөк үлэлээн школалары кытары үлэлээн уонна бу Петр Петрович Чокурдуун кэлэн олорор эмиэ нуоһалааччыта. Үрдэ үчүгэйдик үлэлии олорор. Дьэ бурдук улахан законодательный пробелы бу балар именно бу үөскээбит вакууму толоро сылдьаллар. Владислав Гаврильевичтаах. Онон бүгүн улуус экономикатыгар наһаа улахан дьоһун уолталаах билигин договор баттаныаҕа. Оҕо оскуоланы бүтэрэригэр бэйэтэ бэйэтэ идэлээх буолан тахсыахтаах уонна экономикаҕа экономикаҕа дьэ кини уже үлэлиир бырааптаах удостоверениелаах чэрдээх илиилээх уже киирэн үлэлээн хачыгыратан киирэн барыахтаах. Онон ато туох диэхпитий биһиги бу центргытыр үрдээх үчүгдүк үлэлиэхпит уонна оҕону үлэнэн иитиигэ бу хаамыы улахан биир туох буолуо көмө буолуо биһиэхэ били туох диэн все новое хорошо забытое старое өйдүүр бата билигин өссө ыарахан кэмнэр доктор тыҥаатылар өйдүүгүт урут биһи советскай саҕана төрөөбүт советскай саҕана иитиллибит дьоннор биһи дойдубут закрытай дойдута то есть били бу баардахха биир тылынан эттэххэ холодная война бара турар буолан Биһи дойдубутуттан мээнэ таххыбат этибит, таххар этибит страны содружества, эти Европа бар, ГДР-бытыгар, Румыниябытыгар, Польшабытыгар, Чехословакия, Венгриябытыгар страны содружества. А ханна даҕаны Кытайга, этуоха Америка буоллун, ити капиталистическай дойдуларга таһаарбат этилэр. Зато идеология наһаа күүстээх этэ. Биһини үлэнэн иитэллэр этэ, биһиэхэ НВП баар буолар этэ. Эптэ биһиги үөрүүнэн армия баран кэлэр этибит. Олох, олох атын патриотическай толкуйдаах этибит. Биһи оскуоланы 105 буолан бүтэрбиппит. Аҥаарбыт уолаттар, аҥаарбыт кыргыттар. Уолаттар бары армия сылдьыбыт. Биир уол сылдьыбата, һэм кимим этимим. Ол гынан ол уол ол уол сылдьыбатаҕын буруйугар кыргыттар да соччо сөбүлээбэт курдук. Атын атын сыһыан оннук этэ. Армия сылдьан буоллаҕына бурдук этэ. Не дай бог мне дойдубар ким эрэ сэриини аһабат үһү, мин адьас бу Калашников автомаппын туппутунан инники күөҥҥэ сылдьаммын мин өстөөҕө өһүрүөм диэн оннук толкуйдаатыбыт биһиги. Ити көлүөнэ. Онон онтон итинник кэмнэргэ эргиэн эрэбит дойду көмүскэнэр кыаҕын кыаҕар ыччаты оҕону иитии өттүгэр улахан туох болҕомто ууруллан эрэр. Онон ити өттүгэр эһиги бу сыантырдар наһаа улахан көмөнү оҥоро сылдьаҕыт. Владислав Григорьевичтаах кэлбит ыалдьыттар. Онон биһи туох диэхпитий Таатта бу ити диктордар еще баатык эттилэр кырдьык Ойуунускай дойдутугар Ойуунускай биир дойдулаахтара биһи махтанабыт уонна бу бүгүн баттаһар договорбут үрдээх үчүгдүк олоххо киирэн үлэлээн биһи экономикабыт тупсуутугар улаханнык көмөлөһө диэн биһи бүгэрэнэбит. Онон бу коммуникативная сессия икки күннээх үчүгэй баатык үрдүк таһымҥа бардын, сыалын-соругун ситтин, бука барытыгар дьолу-соргуну ситиһини баҕаран баһы болар. За вклад в развитие системы образования и добросовестный труд почетной грамотой Министерства образования Республики Саха-Якутия награждается Бапосова Марьянна Трофимовна, воспитатель Олбинской средней образовательной школы имени Владимира Ильича Ленина. Присоединяемся и мы к поздравлениям Марьяны Трофимовны за оценку его, ее творческого труда. Наступает момент подписания договора между муниципальным районом Таттинский Улус в лице главы Улуса Сорова Михаила Михайловича и автономной некоммерческой организации дополнительного образования Центр опережающей профессиональной подготовки Республики Саха-Якутия в лице директора Хабарова Владислава Гавриловича. приветственным словом выступает руководитель Департамента государственной политики в сфере общего образования, воспитания и дополнительного образования Тен Лена Борисовна. Он дальше уже буду говорить по-русски. Да, добрый день, уважаемые участники это коммуникативной сессии, дата 20, 20, 23, 2022. Значит, у меня, хотя озвучили, что это приветственное слово, но скорее это будет выступление о стратегическом развитии образования в Республике Якутия. В 2022 году был год столетия СССР, и у нас прошли два фундаментальных форума, совещания. Да, первое – это 14 съезд учителей педагогических сфер, и в ноябре учителей языка и литературы. При этом, значит, концептуальными документами, на которые мы должны 2020 года в случае съезда учителей культуры года, то первая концепция развития образования Республики Саха-Якутия до 2030 года, в соответствии с которым, значит, у нас распоряжением правительства 10 ноября 2023 года номером 2Р, значит, был издан план реализации данной концепции. Конечно, дается такой порученческие даются как правительству, так и органам местного самоуправления. Так вот, в реалиях, значит, реализации концепции органы местного самоуправления должны что делать. Первое. Подписание соглашения с крупными компаниями законной работы. Я когда увидела коммуникативной сессии, очень обрадовалась, что там присутствует Петр Петрович Хардун, да, и, в принципе, начало подписания это начало вот тех действий, которые должны будут произойти во время реализации концепции. Второе, в муниципальном районе должны быть созданы образования. Это, как вы знаете, не времени, таких детей у нас становится больше, мы на них, в принципе, раньше дали внимание, на сегодняшний день вся нормативная правовая база готова, поэтому в школах должны появиться именно ресурсные классы. Следующий по как будут утверждены рейтинги по якутскому языку. Мы все понимаем, что якутский язык у нас потихоньку отмирает. Даже будучи вот летом во время отпуска в Тате, в родном Адыкёле, я слышу именно от детей, не от взрослых, а от детей маленького возраста. Для того, чтобы исправить эту ситуацию, нам необходимо, значит, усилить работу. Следующий по итогам работа методических служб, которые, в принципе, сейчас такое движение еще 5 лет назад, но все равно нужно совершенствовать. Ну и для глав, значит, у нас поручение тоже было указано, это специальные программы жилье педагога. Ну и создание также муниципальных управленческих команд. Теперь далее коснусь резолюции съезда учителей якутского языка и литературы. Значит, здесь у нас пункты касаются Ил Түмэн, где дано поручение о том, чтобы был разработан закон о статусе педработника. Вот тоже несколько, в том числе якутского языка должны проходить 3 года, и органам государственной власти. При этом главам муниципальных районов, значит, даны такие порученческие пункты, как первое, это разработать комплексный план по развитию распространению языков в муниципальных районах и городских округах. Второе, создать при главах администрации, значит, совет или комиссию по языковой политике. Также утвердить муниципальные гранты и премии. Ну, а в части образовательных организаций, хотя в Таттинском улусе с этим все нормально, но я думаю, вот эти пункты, они будут способствовать тому, что все-таки республика сохранит свой язык. Это обеспечить, во-первых, внедрение концепции преподавания русского языка и литературы, и второе, увеличить количество групп в детских садах и классов с родным языком обучения. Так, и третье тоже здесь, которое касается всех образовательных организаций, это использовать региональную программу воспитания ФГИ и ФГИ. Но здесь пункта, 13 пунктов, я думаю, если кому это интересно, в принципе, это и должно быть интересно, значит, все вот это должно быть через 3 года мы будем отчитываться, насколько реализованы данные резолюции. Третье, на чем я хотела бы остановиться, значит, это постановление 537, в соответствии с которым мы начали жить, согласно которому мы начали жить с 1 января 2023 года. И здесь возникали вопросы о том, что школы теряют, ну, свои коэффициенты, свои деньги и так далее. Но если внимательно вчитаться в данный документ, то этот документ был сделан именно для того, чтобы стимулировать образование. Значит, при этом сразу предупреждаю, там сидят, наверное, управленцы также, да, которые должны вот до директоров школ довести такую информацию. Для того, чтобы деньги шли в полном объеме, значит, здесь нужно очень внимательно стат-отчетность сделать. Это ОО1 и 85К, в соответствии с которым и идут деньги. И при этом в 537 постановлении у нас есть повышающие коэффициенты, на основе которого вот в этом году у нас проведен рейтинг образовательных организаций. Значит, вот на основе этого рейтинга каждая школа может получить 25%, и те, которые реализуют сетевое обучение, когда получают 20% дополнительно. При этом, значит, у нас образовательные организации не совсем, видать, понимают, например, у нас очень, допустим, в Таттинском улусе есть точки роста, которые обязаны реализовывать сетевые программы. При этом 20% предусматривается как школе базовой школе, так и школе спутники. Спутник. Поэтому вот еще раз призываю для того, чтобы вы очень внимательно заполняли О1. При этом, почему я касаюсь здесь постановления 537 нормативов, да, финансирования, потому что рейтинг образовательных организаций, он был выстроен именно по показателям качества образования, которые утверждены у нас приказом, и на основе его здесь всего, значит, у нас 19 показателей, которые мы собираем не от школ, а это все объективные данные. По итогам этого рейтинга, значит, у нас, вернее, да, рейтинга, выстроен рейтинг, в соответствии с которым в Таттинском улусе в зеленую зону, то есть, которые получают 25%, попали, значит, три школы. Это Рынский лицей, Кырская школа номер 1 и Индейская средняя школа. Значит, причем, значит, с баллами у них получается, если Таттинский лицей 182 балла, она ближе даже десятки лучше. КСШ номер 1 82 балла и Еврейская средняя школа 40 баллов. В зеленую, в желтую зону у нас попали 11 школ. Значит, с баллами у них обстоит от 30 11 баллов. И в красную зону попала единственная школа, Даянгинская средняя образовательная школа имени Кашкина. То есть вот я на что хочу обратить внимание, когда вы будете разрабатывать, значит, у вас проектная сессия будет, да, то обратить внимание также на показатели данного рейтинга, в смысле, по каким показателям оценивались образовательные организации, для того, чтобы для повышения качества образования вот на эти показатели тоже обратили внимание. Далее, значит, по третье, четвертое, на чем я хотела бы обратить внимание, значит, У нас, вы знаете, значит, президентом страны поставлена задача, что Россия должна войти в топ-десятку, в топ лучших значит, стран по качеству образования. Между тем, значит, наш глава поставил перед нами задачу, чтобы мы попали в рейтинг 15 лучших субъектов регионов Российской Федерации тоже по качеству образования. Этому были посвящены, в принципе, последние августовские совещания, январские совещания, съезд, на съезде мы об этом жили. И вот на последнем январском совещании, значит, была проведена стратегическая сессия. При этом, значит, у нас по два аспекта. Первое, если мы говорим по управлению качеством образования, это результаты мониторинга, о чем я сейчас буду далее говорить. И второе, повышение качества результатов обучающихся. Поэтому, для, чтобы повысить эти наши показатели, вот я предлагаю на коммуникативной сессии рассмотреть также вот эти показатели данные, да. И второе, о чем, значит, начальники знают, и вы, наверное, тоже, что в конце марта по всем округам, это промышленный, заречный, так, Вилюйский, Центральный и Арктический улусы, будут проведены стратегические форумы, где как раз и будут рассматриваться, значит, вопросы повышения качества результатов обучающихся. Поэтому на этой стратегической сессии сегодня вам тоже необходимо рассмотреть также те проекты, которые разработаны начальниками, это у Владимира Владимировича есть. И второе, значит, разработан также региональный проект, называется он «Эффективная школа Якутии», который, еще раз говорю, направлен именно на повышение результативности обучающихся. Причем мы понимаем, что это не задача одного года, мы в этом году должны запустить механизм для того, чтобы хотя бы в следующем году наши результаты обучающихся стали лучше. Для этого нужно на каждом, значит, в каждом муниципальном районе еще разработать план повышения качества результатов обучающихся, который, в принципе, сопрягается вот с проектом «Эффективная школа Якутии». И последнее, на что хотела бы я обратить ваше внимание, значит, вы знаете, что сейчас Россия активно рейтингует все регионы, и с этого года начинается мотивирующий мониторинг, значит, мотивирующий мониторинг муниципальных систем образования. Значит, здесь всего 26 показателей, в соответствии с которыми будут оцениваться каждый муниципалитет. Я хотела бы коснуться тех моментов, которые касаются именно муниципалитетов. Да? Здесь у нас 4 показателя, вернее 6 показателей, которые, значит, выявляют или направлены на повышение эффективности использования финансовых средств. Например, такой показатель. Значит, число обучающихся по образовательным программам начального, общего, основного, общего, среднего общего образования в расчете на одного работника человека. То есть мы должны эффективно использовать свои средства. И, в принципе, на это же бьет и вот о чем я и говорила, постановление правительства 537, которое нормативы финансирования, и когда нам говорят о том, что у нас не хватает денег и так далее, то в таком случае сразу говорим, посмотрите на свои штатные расписания, потому что штатные расписания, они вот Түмэр киһини кылгас кэмҥэ түмэргэ, дьону түмэргэ уонна санаалары санаалары үллэстэргэ бу үчүгэй баай ньыма диэн бэйэбит сыаналыыбыт. Онтон билигин проектарбыт көмүскээһиннэрэ киириэхпит. Ол оннуттан бэҕэһээ бу ыйытыктары QR-код нөҥүө киирэҥҥит эппиэттээбиккит. Бу бастакы боппуруоһунан что вы ожидаете от коммуникативной сессии диэн тахсыбыта. Манна төһөнөн улахан шрифтинэн оҥоруллубут, оччонон элбэх киһи диэн эппиэти биэрбит. Новые идеи диэн эрэнэр эбиккит бу коммуникативнай сессияттан проекттар, үлэ, опыт атастаһыыта, былаан, эффективность уонна продуктивность диэн сүрүн сыаллары туруорбуккут. Дальше. Ханнык организацияны представляете диэн вопроска үксэттэн оскуола, общеобразовательная организация, управление образования, аҕыйах администрацияттан, уонна другое диэн Кимнээх эбитэ буолла? Ол атын дьоннор Уонна что будет для меня наилучшим результатом за этот день диэн бу эмиэ эппиэттэрэ бааллар. Бу общение, опыт обсуждения, узнать что-то новое, положительный опыт, работа в команде, уонна прийти к общему решению согласию диэн эппиэттэри талбыккыт. Бу оту бэҕэһээ страт-сессиябытыгар уонна бу тэтиммитигэр киирэ иликпитинэ маннык эппиэттэри таллахыт диэн, онон эрдэбин бу маннык дьиннээхтии буолла ини диэн уонна билигин биһиги биэс команда көмүскээһинигэр киириэхпит. Сразу регламент этэбин, бириэмэни уже элбэх баайны көтүттүбүт. Сэттэ мүнүүтэ защитаҕа Үөрэниэххэ наада түргэнник защиталарга, түргэнник хаҥарарга уонна түргэнник сүрүн сыалы-соругу дьоҥҥо кэпсииргэ. Сэттэ мүнүүтэ защитаҕа бириэмэни көрүө уонна тохтотон иһэҕин уонна 5 мүнүүтэ вопроска эппиэттэһин. Тэрэ, баһаалыста бастыы хамаандата хааллыбыт. Уонна эксперттары билиһиннэрэ Кистяков Саргылан Васильевич экономика управлениетын начальнига, уонна Владимир Владимирович үөрэҕирии управлениетын начальнига, эксперт, вопрос, онтон ыйытыы элбиэхтэрэ. Так, тоҕусунан билин аан дойдуга даҕаны биһиги улууспутардаҕына информативная среда сайдан турар. Онон ким нууччалыы эттэххэ кто владеет информацией при хозяин курдук диэн. Ол былаана биһиги икки күннээх үлэбит түмүгүнэн бу уопсайынан бэйэбит туспа ано тэрилтэ тэриниэхпит диэн буолла. Ол Инфостарт диэн. Аата автономная некоммерческая организация Инфостарт диэн. Бу тугунан дьарыктанар диир булахына биһиги инники өтө көрөр били профессияларбытынан биир бастыҥ профессия СММщик диэн булар. Билин сүрдээн күүскэ киирэн эрэр. СММщик диэн били информацияны тарҕатар киһи буолар. Сөп. Аны булааны били тоҕо туспа тэринии булахына бу тэрилтэ бу Таатта улууһун бары хайысхаларынан бу республиканы сырдата туруоҕа. Ол, ол курдук биһиги хайыхпыт, били вакансия хайыхпыт, арыйыахпыт биир улууска. Ол улууска вакансиянан ол үлэһит СММщик бэйэтэ үөрэхтээх продвигатель булуоҕа. Ол дальше кэпсээн иһиэхтэрэ үс хайысха араардыбыт продвижениены. Ол курдук былаана билин хайысхаларына кэпсиэхтэрэ коллегаларым Петр Васильевич. Үтүөкүннэн миэнэ туризм хайысха туризм хайысха манна биһи Таатта ытык ирдэринэн уусунан Манчаары оонньуутугар диэн сыаллаах соруктаах буолла. Онно аудиогид оҥоруохха наада. Уусунан Таатта сиригэр сылдьарга бу холобура граница киирэн баран хотя бы ытык күөлгэ тиийиэххэ ол аудиогид олох тохтообокко хаҥар хаҥарыан сөп диэн. Холобура Таатта улууһугар киирдэҕинэ биһиги бу приложениебытын холбоотубут оччоҕуна эһиги. Холобура, Таатта улууһугар киирдигит, Таатта иһигэр маннык, маннык, маннык баар диэн. Уонна баран истэхпинэ биһиэхэ холобура Кыйыга чугаһаатаххына 3 километр барааккын кытта, мантан 2 километр направо бардаххытына Өксөкүлээх Өлөксөй 2 саһаттан 9 саһыгар дылы улааппыт балаҕана баар диэн. Ол ону киирэн көрүөххүтүн син диэн, ону хаартыскатык тахха туран син, онтон аастара бу манна хомус аҕата Лука Турнин олорбут нэһилиэгэ Кыйы кэллэр диэн кэпсиир. Ону аастын эрэ вообще бу памятниктарбытын, тайбаларбытын барытын ону кэпсии-кэпсии кэпсии-кэпсии айан буолуохтаах. Ол онно геолокациянан көрөр буолуннар. Ол приложениебыт геолокациянан ханан айаннаан иһэрин көрөн, бу манан эһиги холобур тикэркээн ойууҥҥа игин туоруу сирдэрин бу манан эһи направо 5 километр бардаххытына маннык алаас бар, ол алааска маннык памятник турар иһин диэн барытын кэпсии турар. Бу маннык алааска чугаһаатыгыт, Ойуунускай алааһа, оннук Таатта тугугар тиийэхпитигэр ытык күөлбүтүгэр тиийэхпитигэр дылы оннук кэпсии сылдьар уонна быыһыгар эти выскакивающие диэннэр бааллар холобура ол оннугунан Лэкэ хайабытыгар тиийэ Тааттаны рекламалыан син. Hep ол рекламанан онно барыаххытын син диэн, ону Таатта улууһугар бүтүннүү маршруттар, автобустар тураллар, ол онно бу приложение киниэхэ көмө буолуон сөптөөх диэн. Ити буоллаҕына аудио гид буоллаҕына ити СММ аннынан бардаһа. Бу холобура СММщик диэн простойдук эттэххинэ рекламщик буолар. Информацияны тарҕатар. Бу бренд Таатта диэн буоллаҕына уопсайынан бу Тааттаҕа туох сайдыы буола турарын, Тааттаҕа туох тутуулар, хамсааһыннар, уопсайынан культуратыгар тиийэ бу СММщик буоллаҕына бу Тааттаны араас сайтарга тарҕатааччы буолар һэ. Ону холобура билэннэр, дьоннор бу ол үлэбит түмүгэ Манчаарыга көстөн сөп. Холобура бу Саха сириттэн эрэ буолбакка, атын Россияттан, тас дойдулартан бу Манчаары оонньууларыгар кэлиэхтэрин сөп. Оттон образование улаана идэҕэ идэҕэ туһаайан кэсип булахына биһиги оҕолорбут били отун баарына диэхэ төрөппүттэр маннык бу үөрэххэ бараан маннык булаан диэн сүрдээн хайыллар диэн били төрөппүт өттүттэн күүстээх туох бар били туох диэн буоларый влияние ону булаана биһиги бу СММщикпыт үөрэх үөрэхтэри били үчүгэйдик обзордаан СММщик диэн бэйэтэ били презентациятын эмиэ бэйэтэ оҥорор диэн. Ону били үөрэхтэртэн информация ылан, бэйэтэ үөрэхтэри презентациялаан, били хас да үөрэҕи бартын презентациялыыр, уонна били тарҕатар. Ону оҕо бэйэтэ көрөр, уонна информация хомуйар. Информация хомуйар бэйэтэ уже выбордаах болар булаани. Ону диэн хайыы биһиги толкуйдаатыбыт. Сеп, ота хаттан хамнастаналар иди булахына улууска биир штат бар булар, эти сүрүннүр киһи. Онтон бу холобура хайысхаларынан араардыбыт. Ол хайысха холобура бренд Таатта диэн били аҥардас биһиги сделано в Таатте диэммитин бу Таатта улууһугар буолбакка бу бүтүн республика атылаатахпытына холобура ол киирбит брендыттан холобура биһиги маннык хайыахпын сөп хамнастыахпын сөп Ничего. Так, онтон бу туризмҥа оллаана холобура улахан байтэрээһиннэргэ кэлэллэр дии ыччаттар, тохтор, усын нэһилиэнньэ кэлэр дии. Ону манна кэлиэхтэрин иннинэ кинилэр улаханнык билбэттэр батахана кэлэллэрин. Ол СММщик планы кинилэргэ информация бартын бартын тиэрдэн аудиозапиһынан уонна били тугунан били видеопрезентация бартын тиэрдэн уже кини били ханна тиийэрин билэр. Олора онно уже үһбэ биэс сылга Манчаарыга улаханнык көстүөн сөп буола сыммамчы күлүтэ. Уонна востребованный буолара. Абаһылар. Бу аудиогидка этэр буоллахха һэ. Хекилет буолбатах томпо трип диибит 15 тыһыынча төлү-төлү томпоҕо хайаларын көрө булалла батта дьоннор ди билэҕит. Аха, ол баран иһэнэ тоҕо тааттаа киирэн ааспаттарый? Тоҕо тааттатык иһиттэрин көрөн ааспаттарый? Кинилэр олох томпо хайытыгар трасса олордулар бүттэ аа таатта таатта диэн буолар. Ол иһин таатта границатыгар киирбитин киирбитин кэннэ сэ бу таатта ытык сирдэринэн айан диэн проект буолбута бу во время пандемии китинчэ биир сыллаахха оскуола топ бар оскуола оҕото барыта бээтин нэһилиэгин ытык сирдэрин харалдаҥҥа тиийэ оҥоһуллубута Оксана Петровнаҕа диэн Һэп ол проегын именно маршрут оҥорон. Онна приложениеҕа уган, приложениебытын App Store-га уонна Play Market-ка киллэрэн, били хаччыбытын онон эргитиниэхпитин сөп диэн. Сөп? Онна оччоҕуна бүттүбүт. Вопростарга киирэбит, экспертарга вопрос бар. Мин биир вопростаахпын. Туох үөрэҕириигэ уонна бу оскуола оҕолоругар туох сыһыннаҕай проект профориентациятын орода. Ити туризм, аудиогид, эттигит, мобильное приложение оскуола оҕолоругар уонна үөрэҕириигэ туох сыһыннаҕай? Оттон уопсайынан биһи бэйэбит даҕаны Таатта историятын үчүгэйдик билбэппит дии. Онно уопсайынан бу оҕолор патриот буола улааталларыгар уопсайынан мин Тааттабын диэн маннык киэн туттар сирдэрин бартын билэллэрин курдук. Уонна оҕо оҕо билигин сорох оҕолор үксүн оскуоланы бүтэрэллэригэр били выбор чэ корка кирима көрөм ханы көрөххө биэрэбин диэн да оннук оҕолор бааллар кытта оскуоланы оннук оҕолор бүтэрэллэр сөп ол иһин бу СММ туох менеджер оскуолаларга тахсан үлэлэһэр именно оҕо төһө выбордааҕын төһө элбэх профессия баарын биһи оҕолорбут билиэхтэрин наада уонна инникигэ били востребованный профессиялар буолуохтарын наада ол ол ыалтан таһаардыбыт Биир киһи да? Биир киһи үлэтэ да барыта бу геолокация, бу введение приложения, история. Туризм иннен арахсар. Арахсаллар. Образованияҕа биир киһи, туризмҥа биир киһи уонна Например, образование өттүн хайыырга бу Центр опережающей профессиональной подготовки кытта биһи соглашение түһэсиэхпитин сөп уонна кинилэри көмөлөһүннэрэммит оскуолаларга тахсан эмиэ үлэлиэхпитин сөп. Инник туох эмиэ бар. Биир вопрос. Ити тугу хайаатыгытчы? Профориентационнайга били слайд оҥорон били оҕолорго доступнай гына эмиэ оҥорор Буоллун осанан бу улуус сайдыытыгар эр киһи сүрүн оруолу оҥоруохтаах. Ол иһин биһи бион сылбытын иннигитигэр ылан да көрдөхпүтүнэ бу Тааттабыт сайдарын туһугар Тааттабыт сайдарыгар бу туохтар эр дьоннор основной хамнааһыны вклады кинилэр оҥоруохтаахтар диэн санаалаахпыт. Бириэмэбит тоҕо диэн Хүрбэй саастары кинилэр бэйэҕэ билэҕэ хайдах улуус улуус олоҕор сабыдыаллаабыт республика сабыдыаллаабыт биһиги сыалбыт диэн итинник выдающихся личностей Татинского улууса олох Саха Республикатын аан дойдуга тиийэ олох уһулуччу кадрдары бэлэмниэхпитин баҕарабыт Тааттаттан именно Тааттаттан һэ Воспитание патриотов управленцев Татинского улуса. Онно бу уһун тугу хуруйдубут, тан ону бириэмэбит кылгас, ол иһин былаанатан туох баар өттүнэн компетентный, туох баар өттүнэн сайдыылаах уолаттары биһиитэ таһаарыахтаахпыт сөп. Задачаларбыт буоллаҕына создание условий для открытия классов, анализ ситуации на рынке труда Татинского улуса диэн ол аата биһи оҕолорбут тахсан баран сразу үлэ булуохтаахтар. Ханнык именно востребованный специальностар, кадрдар баалларын биһи үөрэтэн баран оннукка направление ыытыахтаахпыт. Образовательная программа биһиэнэ ФГОС, в соответствии с ФГОС буолар, ону таһынан биһи дополнительная образовательная программа, ону дальше кэпсиэхпит. Дальше биһи элбэх партнердардаахпыт, социальный партнердарбыт, Таатта улууһугар баар биллэр тэрилтэлэрбит, ону таһынан Саха сиригэр, аан дойдуга, Россияҕа даҕаны этиэхпит дальше. Подбор кадров, бу самый главное подбор кадров. Биһи класстарбытыгар именно класстары хабыт биһиги. Ты бастаан тукуйдааппыт Сталинскай лицейга били уолан курдук подобие бэйэстэн. Онна 11 класска диэри бастакы набор бу быйыл оҥоробут, икки олох уһулуччу хайдыылаах, билиилээх, Тааттаттан төрүттээх, саха сиригэр баар Үчүгэй баҕайы буолла. Биһи манна ити этэргэ өйдөөх дьоннор этилэ ди развиваторы диэн бэрт баай буолуо. Махтал мин маннык боппуруостаахпын. Билигин то аан дойду үрдүнэн улсан тэҥнээһин буола турар. Эр киһи буолан истэргэ наһаа үчүгэй, конечно. Эр дьоннор управленец буолуохтаахтар, эр дьон салайааччы буолуохтаахтар. Ол гынан баран билин аан дойду үрдүгэр дьахтар уонна эр киһи тэҥнээхтэр, равенство диэн бары тэҥнээһин бара турар. Ону ити түтүөр хайдах көрөҕүтүй уонна өссө иккис боппуруоһум диэн салайааччыны оскуолаҕа ииппэттэр диэн биир эмиэ санаа бар. Салайааччы бу кыраттан хаалыахтаах, илиитинэн үлэлиэхтээх, онтон начальник солбуйааччыта буолуохтаах, оннук маннык кэрдиистэри ааһан, кини салайааччы буолан хатарыллан тахсыахтаах диэн эмиэ санаа баар. Ону туох диэханыгытый уонна туох мэһэйдиири билин оҥорорго туох тиийбэний? Эти вопрос ровно гендерной тема волновала. Бэҕээни бэҕээни такой да вот это этим де бастаан. Лицейи бартын ити гимназия курдук для мальчиков оҥорохха диэн хайаата оттон испитигэр ханаатыбыт кыргыттар кыргыттар эмиэ үлэхтэр бааралар былаан да ол иһин буоллаҕына наһаа өр токуйдаан бараммыт бэҕэһээ диэн көрбүтүм оказывается есть такие школы где есть раздельные да да Үтүө күнүнэн. Биһиги оттон туох оҥордубут? Проекпыт аата многофункциональный образовательный центр диэн центр аһаарыгына туох бартаатта улууһун үрдүнэн биир бу Ытык Күөлгэ центр аһабыт. Проекпыт миссията олоххо доруобай, чиҥ билиилээх, сатабыллаах оҕону Үөрэтэн, иитэн, билимҥэ олох ирдэбилигэр сөп түбэһэр киһини иитэн таһаарыы. Соруктарбыт бастакытынан араас таһымнаах уонна хайысхалаах үөрэтэр-иитэр программалары олоххо илдьэҕэ сөп түбэһиннэрии, билиҥҥи олох таһымыгар баар кыахтары туһанан үлэһиттэри бэлэмнээһин, атын үөрэх үлэ тэрилтэлэрин үлэһиттэрин дьоҕурдарын туһаныы, үөрэтии-иитии материально-техническэй условиятын үөскэтии. Пять типов образования БАД, Музыкальное образование, игра в шахматы, изобразительное искусство, иностранные языки и спорт и На основании этого мы выбрали следующий слайд, пять направлений, по которым мы будем работать с ребенком. Онно культура и искусство, ну, понятно ли, образовательные курсы, то есть Продленки, Целевая аудитория. Целевая аудитория дети и взрослые. Спорт, IT, ОВЗ и дети взрослые. Этаптарбыт, бастакы этаппыт, онтон проекпыт оҥоһуллуохтаах. Этаппыт. Бу туппутун оҥорорбутугар биһиги буоллаҕына Манна буоллаҕына бу проегы биһи үлэҕэ киллэрэрбитигэр билигин түргэнник киллэрэ охсуохха наада диэммит толкуйдаан бараммыт бу администрация улуус администрациятыгар турар балансыгар турар үс этээстээх дьиэлэрин ылыахпытын баҕарабыт. Ыллыбыт уонна ону ыламмыт биһиги маннык диэн оҥордубут. Үс этээһин бу түргэн-түргэнник үллэрэн көрдүбүт. Уопсай площадь мантыгабыт кини 2 25 Ону буллаҕына биһи ыламмыт аллараа этээһигэр ол туспа крылотугар интернаттаатыбыт. Тоҕо диэххэ биһи манна улуус оҕолорун барытын маннык аҕалан үөрэтэбит диэммит. Уонна ол Тэрээһэ аһаҕас. Бастакы этээспитигэр бу манна биһи оҥордубут администрацияларбыт киирдилэр, столовой киирдэ, интернат оҥордубут, актовай зал оҥордубут. Бу манна буллаҕына оттон биир оҕоҕо Санпининан икки аҥаар квадратный метр тиксэрдибит, бардын куоттаан, хайаан көрөн бараммыт хаамай элбээбитэ 400 оҕо киириэн сөп эбит. Бу үс этээстээх дьиэҕэ. Ону биһи буллаҕына основной өттүн бу икки үөһээ этээһигэр үөрэтэр докторы оҥортоотубут, кабинеттар игин. Ону бу Дьэ бу проекпытын засветлаатыбыт, хайаатыбыт. Ону светлыбыт биһи бастаан барабыт администрацияҕа диэн управление образования. Ону тиийэммит проекпытын көрдөрөбүт, сметабытын төһө сыаналаан туохтааҕын. Онтон презентация ол эмиэ кэннэ дьэ республиканский туох уже мустаахка барабыт. Онтон чэти финансирование өттүнэн уже депутаттарга тиийэбит, проектын кэсиибит, хайыыбыт финансирование өттүттэн. Онтон дьэ ити барты үппүтүн кэннэ сөбүлэспиппитин кэннэ сөбүлэстэхпитинэ барты үлэлээн диэтэхтэринэ поиск кадров үлэһиттэр эбээт буолабыт биир. Онно буллана үлэ миэстэ бэйэтэ булла дии. Ончона, например, бүтэр бэйэтэ эдэр ыччаттар кэлиэхтэр. Бастакы хатыр диэтэ диэттэн саҕаланна дии баннык этээстээх баннык тугунан баттыбыт. А так ити идеята, конечно, үчүгэй. Эһи бу улуу ытык күөлгэ баар, холобур куоракка баар эттэхпинэ куоракка оҕо ханнык баҕар хайдыылаах быдан төрөппүт ханнык баайыргытын оҕотун биэрэн сайыннара ханнык баар сынтырдар элбэхтэр. Биһиэхэ улууска оннук наада диэн оттон мин өйдөөтүм дии. Холобура кэллим, нэһилиэктэн кэлэн бараммын мин мунньустаммын уонна оҕобун биэрэммин какой-то курс эбэтэр дьалаахаммын туһаайыга. Дигэн идея үчүгэй баҕайы. Итинник ити честно тахпына биһиэхэ билин сатабыл ити бу центр буолан турар биһиэхэ ди через юные якутяне. Онон буоллаҕына кини ити функциялаах баран биһиги опытаттан билигин бу манчаарыбытыгар наһаа эрэнэбит. Биир сылга тутуу бөҕө буолуохтаахпыт. Онон маннык сылта, конечно, үчүгэй баатык үлэлиэтэ. Олоро бэйэтэ программалаах, бэйэтэ сыаллаах миссиятын толорор гына. Поддерживаю Игра. Бизнес уонна игра диэн. Итиннэ мотивация ыһытар, итиннэ туох ыһытар? Интерес көтөҕөөһүн ыһытар уонна актуальность сытар диэн. Билигин эһигиттэн вопростаахпын. Эһиги оскуолаҕа дьон бэҕэтигэр эбии доход киллэринэр этигит дуо? Илиигитин уунун чэ, ким киллэринэр этэй? Бу олох аҕыйах киһи бар. Дьэ, оттон билигин финансовая грамотная битиһанаатту. Там оннук маннык банковские операции, ИП, ООО, АНО, ИПО. Бар да, бу олох бир киһи тоҕо тоҕо бу тоҕо тоҕо оннук буолаҕай? Тоҕо диэтэххэ миэхэ оскуола эрдэхпититтэн бэриллибэтэх диэ. Оттон эрдэхпититтэн билигин даҕаны үөрэнэххэ только билигин уже бу бары атын ким эрэ учуутал, ким эрэ директор онно холо доһук буолан үөрэтэргэ баҕар оскуола эрдэхпититтэн дьарыктанан барбыт этэ буоллар билигин ханна эрэ бизнесмен улахан киһи буолар буолбут этэ. Сол курдук ити проблемалары билигин проблема барыта туохха хатар диэтибит улууска хаччы оһох диэн манна хаста да этилиннэ бээһээҥҥиттэн бу эстибит биһи улууска хаччы киллэрэр дьону итин үөрдэ таһаарыппыт наада биһиги улууспутугар оскуолаҕа именно Ол сылтан биһиги миссиябытын таһаардыбыт, миссиябыт Порукин уопсай оскуола барытынан хайдыылаах финансовый грамотнай үөрэнээччини үүннэрэн таһаарыахтаахпыт, школа дальше барабыт. Дальше улаатан сылбыт биллэн турар бу үүнэн эрэр көлүөнэбитигэр атын үөрэҕирииниин биэрэрбит таһынан биһиги бу предпринимательский деятельностька интэриэс үөскэтиэхтээхпит. Дальше барабыт. Ага. А дальше вот профориентация обязательно ол орто кынаттананнар кинилэр идэлэрин таларга туох хайыктаахтар. Ага. Дальше мотивирование школьников, мотивациялыктаахпыт онно бу через трудовое воспитание это обязательно билигин сүрдэ актуальный онно больной вопрос трудовое воспитание ол онон оҕолору үлэлэтэр бэйэлэригэр хаччы оҥостууларын үөрдүөхтээхпит. Дальше. Ага. Основной идеята буолар хас биирдии оскуола бэйэтэ туохтаах диэн фишкалаах, ким эрэ уже инкубатордаах, ким эрэ тугу эрэ оҕолоро атыылыыллар. Ол ону барытын улахан киэҥ эйгэҕэ таһааран, уонна хас биирдии оскуола бэйэтин бу тугун тугун дииллэрин хуу аха аты бэйэтин направлениетын хайысхатын быһаарынарыгар көмө буолар уонна бу оҕолорго финансовай грамотность механизмнарын уонна били инструменнарын үөрдээһин буолар идеята. Дальше ордук. Механизм реализации, ага. Бизнес-игра, балаһыанньа оҥоробут, заявка. Бу булаҕына этаптарынан барда. Хас этапкар араады биһиги оонньуубутун, оонньуубут круглогодичный, то есть с сентября по май барар. Ол ата сентябрьтан хаалылар, майга финальная игра буолар. Бастакы этабыгар положение оҥоробут, ыытабыт, Кинилэр оскуолаларга хас биирдии оскуола барыта кыттар уонна либо сообщество, либо бизнес-инкубатор биһиэхэ заявка ыытар. Бачча оҕону бу манна кытыннарабын диэн. Дальше установочный этап буолар. Ол буоллаҕына очнай улус киинигэр биир иһиргэ көрсөммүт. Бастаан предпринимателлэр бу бэйэбит уолаттарбытын кытта чэчи охотный двор, мясной двор игин буоллун барыларын кытта көрсөһүннэрэ мотивация курдук оҥоробут. Бу ытык көл иһин бу урбаанньыттары кытта көрсөһүннэрдэхпинэ ол эмиэ үчүгэй буолар, холобура оҕолор мотивацияланаллар, кинилэр История успеха истэллэр ол дьонтон. Уонна үлэлииргэ сылланаллар старт игры бэриллэр. Это в сентябре. Сентябрьга уже заданиелары беребит. Ый ай задание беребит. Түттүү задание. Бастакы икки заданиета биир, бастакы иккис, бастакы задание доход, төһө доход киллэрбиттэрэ, иккис заданиета тугу саҥаны билбиттэрэ, үһүс заданиета уларыйа турар. Оонньуу, квест курдук буолуохтаах. Ол иһин үһүс заданиета эмискэччи кэлэммит, холобура, сентябрьга, ноябрьдааҕы заданиены ыытабыт. Онно биһи этиэхпитин сөп. Биир тугу кытта договордас диэн социальный партнер кытта. Эбэтэр бу ыйга бачча хаччаны киллэр диэн. Любой тэҥҥэ үллэстэ ити примерин биһи бу полемика көрбүппүт. Оскуола бары бэйэтин оҥоһугун аҕалбыта. Ол иһин мин санаабар бу уже баары ити бизнес инкубаторы кытары уонна биирдиилээн оскуола бу манна хайыннаран бу на общественных началах бу үлэһиттэри кытары тэҥҥэ хаалырга үчүгэй бай толчок диэн. Сэҥээрэ көрдүм. Системаҕа киирэн. Отут бу ити бу барытын хабабыт диэн буолар. Холобура, игра буолар саҕаланна, сүбэтик положениелаах, үһүн хаччытын хайыыбыт, уонна оскуолалары барытын хабан тураммыт бэрт баҕайы окончательный результаттар биир сыл иһинэн биллэр буолар. Үөрэх сылын иһинэн биллэр. Дигинэ реальный Олох үчүгэй баҕайы. Бары кытталларын курдук, уонна улууспут иһиттэн таххан өссө тэнийэн да Хантан эрэ баран тугу эрэ көрдүүгүн дуу, дьиэ көрдүүгүн дуу инньэ буолбакка эрэ билин ыллыбыт даҕаныттан таххан Массовость бар буолуон наада, оскуолаттан массовость. В том-то и дело, а? Это нюанс. Нюанс. Биһи буоллаҕына бу 800 оҕолоох оскуола баар. Онно бу группа 69 оҕолоох оскуола баар. Ону биһи среднестатистическайынан көрөбүт. Сыаналыыбытыгар. То есть доходтарын Элбэх оппуоруттубут, хорор этистибит даҕаны. Бу тема хаста да уларыйан проблема бэрин таһааттыбыт. Бэйэбит да соһуйдубут маннык проблемаларына. Чэ, хамый тугугар эргиэн-эргиэн хаста даҕаны поворуоттаан хорор төннөн даҕаны. Моя первая профессия диэн профориентация өттүн көрүн үргэ диэн көрдүбүт. Ону биһи проблеманы таһаардыбыт туохтан бу билиҥҥи оҕо туох үрдүк үөрэххэ киирбэтэҕинэ, оттон уоса үөрэххэ киирбэтэҕинэ, холобура туох да идэтэ суох идэтэ суох хаалан хаалар диэн. Ону ол утары холобура кини оскуолаттан уже маннык свидетельстволаах, уже профессиональнай рабочий идэлээх, оттон хаалан харысхаллаах буолар гына диэн. Ол курдук холобура оскуолалар истэригэр дьэ эбии туох опрос ыытан төрөппүттэртэн оҕолортон ханнык идэҕэ наадыйалларын уонна бэйэбит эмиэ анализтаан аныгы үйэ ирдэбилин көрөн ханнык идэҕэ үөрэтиэххэ сөбүн ханныкка корочка свидетельство билиҥҥи кэмҥэ кытыытык наадалааҕын көрөн оннук туохтары арыйар гына диэн оннугу тэрийиигэ болҕомто ууран оннук үлэлэргэ диэн Бу проект буолан оксан туох Оскуола оҕо оскуолатын бүтэрэригэр уже профессиональный рабочие профессии ылан билиэхтэр. Бу холобур федеральнай директор кытта кистэр кинилэр буоллаҕына тохсус кылаас кэнниттэн уже үөрэтэбит диэти. Кинилэри кытта холобура оскуола соглашение түһэрсэн баран ону суон биирис кылааска оскуола оҕолоругар содействие биэриэн сөп биһи базабытыгар биһи билим холобура мин билин турдум даҕаны туох швея столяр повар тугугар сразу базам бар буолла оскуола оскуолаҕа бэйэтигэр онно сразу кини онно же үөрэтэммин кини свидетельство биэрэр оччоҕуна оҕо оскуоланы бүтэрэр рабочий профессиялаах буолан бүтэрэр оттон ону уоллаана оскуола барытыгар киллэрэргэ диэн биһи бу биирдиилээн биирдиилээн конечно не үлэлии тураллар ону Биһиги улаана хайыбыт, заявка хомуйабыт, опрос оҥорон бараммыт оскуола бастаан булан биир идэни талабыт һэ, опрос оҥороммут ханнык хаамай наадалаах эбитин диэммит. Онтон улаана ол биир профессия, бастакы сыл биир профессияны үөрэтэбит биһиги. Биир оскуола баазатыгар оҕолору улуустан мунньаммыт, биир каникул кэмигэр үөрэттэрэбит. Оччоҕуна үөрэттэрэбит уонна буоллаҕына үөрэммитин кэнниттэн ол туохтаах бүтэрэ булай бастакы сыл һэ. Ол аата тохсус класстан оҕо кэлбит буоллаҕына, кини буоллаҕына оскуолатын бүтэрэр дылы үс профессияны ылын иһэр. Уже үс профессиялаах бүтэрэр һэ. Онтон итэҕэл оҕолорун кини буоллаҕына үрдүк үөрэҕин ханыкка барарын уже билэн направлениелаах барыахтаах. Осознанно талан барыахтаах диэн хайаатылар. Биир эрэ үөрэҕи буолбакка эрэ элбэх үөрэҕи үөрэнэр. Онтон сыл аайы көрүҥнэрбитин элбэтэн иһэбит. Оттон мин бу бөлөххө буоллаҕына били туох баара дии проблема тыл сүптэ диэн баарабат да үксүбүтүгэр баар этэ дии биэс группа бэйэлэригэр. Онон бу лааҕырым кыһалҕатыгар тирэнэммин мин олох тыл оскуолата буолуохпун наһаа баҕарабын диэҥҥэ өссө туох диэбиппит дии Таатта итэҕэл киинэ буолуон Оччо биһи тылбыт сүппэтигэр үлэни ыытыахпыт диэҥҥэ бу манна ол ити. Икки сыллаах үөрэхтэргэ краткосрочнай буолуохтарын сөп, кылгас болдьохтоох, эбэтэр икки сыллаах буолуохтарын сөп. Онно наһаа чүтүбү биһи туохтара кытта партнерствоҕа киирэммит, кинилэр лектордарынан эбэтэр туохтарынан хааччыйаллар барда үөрэх уһуйааннарынан, уһуйааччыларынан. Хэм онно холобур биһи бу лааҕырбытыгар ити Сардаана лааҕыры иһиттибит дии биһиги төлөлөөбүппүт син Олох круглогодичнай оскуола буолбут 5 сыл буолла, лааҕыр быһыытынан аһыллыбыппыт 10 сыл буолла. Манна буолла сайыҥҥы өттүгэр үрдээх үчүгэй баайы бырайыактары билигин толкуйдаатыбыт. Уонна толоххо киирдэҕинэ биһиги бу партнердарбытын эмиэ буллубут. Уонна бу икки сылга холобур гид үөрэҕин эбэтэр культуролог киэнигэр алгысчыппытын иҥин даҕаны холобур булан ылыахпытын сөп. Оччоҕуна оскуола оҕото онус кылаас кэнниттэн бу лааҕырга кини уже хаччытын ити барыстанан киирэн барар. Барыстарга ыстан холобур эмиэ дохуотун өлбүтүнэн баран сөп. Оччо бары маннык кыттыһан үлэлээтэхпитинэ биһиги бырайыакпыт эмиэ атаҕар турарыгар үрдээх чугас турар буолла диэбит да кыаллан сөп курдук. Онтон оҕо били идэтин наһаа уларытар игин диэ иһин буолна бу кыһылга эмиэ кини хайыан сөп. Бу манна мин аха тохтоон хаалан эмиэ сөп корешкатын укта сылдьан атыныҥа холобур үөрэххэ киирэн сөп эбэтэр буоллаана үрдэтинэргэр эмиэ шанс бэриллэр буоллаа дии. Бу идэ ис дьиҥин билэн таххар оскуола скамейкатыттан. Оны биһиэхэ ментон ити лааҕырга эмиэ били оҕолору хаччы өлөрүүтүгэр барыс диэн туохха эттим дии. Ол иһин хатара үчүгэй туһалаах проект диэн санааҕа кэллибит. Кылгастык инник ыйытылыттан эппиэттээн баҕар арыйан биэрэхпин Спонсорды туохтаргыт сотрудниктаргыт кимнээх дьиэлиэдий сотрудничество? Оттон барыта баар. Ох, ити үөрэх тэрилтэлэр. Сотрудник ото оскуола же бэйэтин бэйэтэ педагог. Уонна кимнээҕи кэлэр шахтаһын. Бу суп суп. Ону уланы биһи тупсабаккабыт бэйэбит испитигэр хабылааҕы кытары тоҕо Карбалаах кини эмиэ тупсааппыт хоогу гынан кини специальностара аҕайаппай. Ота кини лучше специальностара аҕайаппат тугунеха улаана специальностара сопка элбэх. Таата тугунан хайаат специальноһы эби арыйан Отоннук оннук турулар. Гынан специальноһы турулар бен нарылар. Вишни киин кениэр диэммит Карбалааҕы көрөөт диэммит өрүстээхтэр игин диэммит сөп. Онтон буолана хайатыт ол кэрэтин оскуолаларынан маннык ыытаммыт хайа оскуолаҕа ордук табыллар запростар баалларынан эмиэ ыытахха. Карбалаах специализацияларын киирин көрөр онно үсэрэ бар Ону бэһэ пуск диэн проект үлэтин саҕалыаҕа диэбиттэрэ дии. Билин оҕолорго Пуск диэн бэһэ Пуск диэн улахан улахан дьоҥҥо нэһилиэнньэлэр. Мен ханаадаппына ити бай аттестатын кытта курашкалаах болар буллари. Вдруг үөрэххэ киирэн киирбэккэ хааллаҕына уже идэлээх рабочий идэтин Ону уланы мен ханаабы все-таки би хабылаах контролма хабылаах кытары үллэһэн харбалаах лучше бэйэтэ эбии бу оскуола таатта оҕолоро туохха интэриэһиргииллэрин эбии тугара арынан Хабалаахха оҕону үөрэтэрэ киһи анаҕар оруннаах буолуон. Урут бары индивидуальный диэн, ону арыытааны билианыгы туохха билиҥҥи олоххо хөп түбэһэр хөп түбэһэр идэлэрин. Мына улуустан айыга диэн улуус буоллаана оскуолаларга, баларга Оскуолалар оттон барын хааччыйан Би ааппытыгар төннүөххэ. Моя первая был профессия диэн Вот онтон таххардылар. Онно манна билигин ол хантан эрэ администрация программалаах, положениелаах, онно оҕоҕо моя первая профессия диэн буоллаҕына оҕо били ранний профориентацияттан аҕалаан Билигин с пятого класса уже хаалыахха диэн буолла диэн профориентация биһи холобура этэргэ дылы ахсыска тохсуска иһин хаалааччылар. Оҕон в принципе онуска да олох баһарбатах үксэ баһарбатах буолааччы. Тохсугун кирискэ тиийэ билетекке паром оҕото диэбиккэ паромҥа киирэн иһэн айаннаан иһэн балтараа час ту час тустата ханнык үөрэххэ биэрэбин диэн туккуйдуу диэн этэллэр. Ону улин иннэти арыйыллыахна. Онон орон бэһэ улуустан бүлүүтэ кэсэбитин үөһэ бүлүү бүлүү диэки Ити эрдэттэн туран презентационнай үлэни моя первая профессия күүскэ киирдэҕинэ, оҕо аныгы элбэх идэ били биһи оскуолабытыгар бу оҕолорбут талар буоллахтарына биһиэхэ туһунан онтуйбут толуйарый. Оҕо элбэх экзамени бэйэтин үөрэҕэр киирэр били выборочный предмети элбээтэҕинэ учуутал таһыма улууспут учууталларын таһыма көстөн кэлэр уонна ол учуутал таһыма дьэ оҕоҕо билиини биэрэрэ эбиини талан ылбыт предметин сөпкө туттарара эмиэ таннары. Аллараа диэки барааһын эмиэ буолуон сөп буолар холобура. Да миэхэ ити курдук гына баран үчүгэй. Моя первая профессия, ити мин баҕаана, медицинский колледжа алдыбыт. Ити курдук билин сетевойунан холобура Харалдан эйиэхэ биир оҕо баар метка сыһыаннаах була кини бастакы профессиятын оннук ылар. Младший медицинский персонал. Уонна модуль курдук тыл охтугун билэрэбит. Барытыгар тылбытын угаан дебиттэрин төрөөбүт тылбытын. Иисус киэнигэр Бу итиннэ мин эти Михаил Александрович Протодьяконов барбатта. Биһиги кукулалаабыт. Ити кинигэ кэпсэтэ Оны кини маны кини идеялаах. Биһиги бу таатталар бу осен духовность киинэ тылбыт бу осен олоҥхоҕо тойго барытыгар дии. Ону итиннэ кини этэр центр бу языка биһи бар бу тылы центрдаах тылы өрө тутар дьоннор ити духовность өттүгэр итэҕэл да өттүгэр күүстээхтэр уон биһи ааһар биримэбит кэллэ диэн Оны түмэн бу көрдөхпүнэ биһи бу чөккөөхпүтүгэр аһыллыан сөп курдук диэн. Итэҕэл киинэ диэн эмиэ ааттыы дьылбыт. Ол оннук сөп. Первэйбит. Таатта итэҕэл киинэ дии дьылбыт. Оттон аны итэҕэл диэнтэн наһаа хайаабыппыт диэн. Били харысхал Бу билигин суоҕа бардахтарына барбыт оҕолортон ити биллибиттии. Наһаа олох алгыска наадыйаллар эбит, харысхал бэлиэҕэ наадыйаллар эбит уонна ити наһаа көмөлөһөр диэтилэр да төрөппүттэр да ол санааҕа кэллилэр, өссө бэһэл, игидэй тэн сылдьар учууталлар эппиттэрэ. Просто даҕаны олох закон курдук киллэриэххэ наада гин диэн үчүгэй баатык күүскэ баайа этиһэ дьылбыт. Онон тылбыт сүттэ диэн ити проблеманы биһи өрө маннык тыыннаах хааллараарыбыт тыл оскуолата диэн хайа диэн ити идеялар бааллар. Онно итэҕэл киинэ да диэн буолуохпутун сөп таатта тыл киинэ тутуоҕар диэн да. Онно дьэ иди идэлэр идэлэри ылар ыларбыт эмиэ иһигэр киирэн биэрэбит. Бүгүн таатталар айылҕа Донбасска улуус администрацията главалар уонна ити штабпыт ровно билигин манна уус хайанаатар баһасыарда биһиги улуон хомуйдубут үрүҥ көмүһү хомуйаммыт барытыгар таатта бити уосанан уолаттарбыты үрүҥ көмүстэн харысхал оҥоһулунна билигин баайаҕа тиэтэр как раз в данный момент манда улус уон олору осветии гынан Билигин эбиэттэ кэлбит чааска дьэ делегация Донбасска барар туох баар отурдун Ону оҕо алтыһыы иҥэриннэҕинэ, бу алгыс үөрэҕин бардым диэн эмиэ кыра туохтаах эрэ буолар буоллар. Өйдөнө тыла хаалар була киниэхэ геннай информация быһыытынан батта тугуйун аһатарыгар били сирбитин-уоппутун хайырбытыгар мэнээх маннык урдум аһаттым диэбэккэр осуйа айыыларын да ааттыыр хайыр буоллаа дии. Осуйа тылын баар буолар буол бэйэтигэр тылынан хаалар буоллаа дии. Просто проект центр был. Басталлах коммуникативная сессия кыттыылаахтара биһиги бу икки күннээх үлэбитин түмүктүүбүт. Наһаа үчүгэй проектар, наһаа бахтаттык бириэмэ кылгас да бириэмэ кылгас диэн кырдьык бириэмэ кылгас да икки күннээх үлэ иһигэр киһи улахан проектары оҥорбот буолай. Мин санаабар бу бэйэ-бэйэҕитин кытта билистигит, хайдах санааларгытынан үллэһиннигит, онон мантан ата бу проектары өйүөхтэрэ диэн, улуус дьаһалтата өйүө диэн эрэнэбин. Онно Владимир Владимировичты көрдөһүөм этэ, улуус дьаһалтатыгар Михаил Михайловичка бүгүн кыайан кэлбэтэ, ол гынан баран кини киниэхэ мунньах туруран бу проектары кэпсиэххэ наада, маннык санаалар бааллар диэн общественноска все-таки истиэххэ, уонна үөрэҕирии системата маннык проектары көмүскүөн баҕарар уонна маннык проектары аҕалыан баҕарар диэн хайаан да диэххэ наада. Оттон Лухайга өссө бириэмэ бар, онон Михаил Михайлович киирэн хамаандаттан биирдии киһини ыҥыран дуу, көмүскүөххэ наада, хайаан да кэпсиэххэ наада, уонна дьон санаатын тиэрдиэххэ наада диэн Бэйэн санааларгын хайдах диэн ааттанна? Так, так, коллегалар, бу биһиги Тааттаттан биһиэхэ буолбатах бу Таатта улууһугар даҕаны республикаҕа даҕаны осынан бу педагогунан наставник сыла үүммүтүнэн сүрдээх элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Онон бу убастабыллаах директордар, бу үөрэххэ бу директор солбуйааччылар, коллегалар кэлбиккитинэн бастатан туран бу улуус үөрэҕин салалтатын аатыттан махталбын тиэрдэбин. Устук кэмҥэ бу тэрээһиҥҥэ бүттү күнү тура үлэлээтигит. Уонна оттон главное это бэйэ-бэйэни кытта общениеҕа киирдибит биһиги. Бэйэ-бэйэни кытта бу этэбил токуйдааммыт, бу хэптээх суолунан бу республиката биир, Россияҕа биир тарбахха баттанар тэрилтэ кэлэн биһигини иилээн-саҕалаан, маннык үлэбитин саҕалаабытыгар. Уонна бу дьон куоракка киирдэххэ суопка киирэҥҥит, үчүгэй баатык билсэн, хаһама диэн олор үчүгэй билсэр дьоммутун киирэн үлэлэһэргэ ыҥырабын. Уонна бу ити проекттары иһиттим холобура ити кыаллар оҕус проекттар. Хатар мин бу үөһээнэ баҕай буолбакка бу манна аттыбытыгар тутан-хабан оҥорор кыахтаах проекттарбытын иһиттим. Итини ити кырдьыктыы ити бу ити проекттарбытын бу мантан оҥороммут уже реальнай туха киирэрбитигэр олук баар диэн холура киирэн бараммын мин мэнэх маннык хаччы наада диэбэккэбин именно маннык проекттарга маннык маннык бачча үптээх хаччалаах буолуон диэн уже основание баар буолуо диэн адым мин ити идеям иннэ диэн этэ холура миннар бу оскуолаларбар пиццаттарбыт туруорсарым дьэ үп хаччы өттө була бастатан турар Дьэ уонна бу махтал сурукпун олох ааҕан иһитиннэрэбин. Былаасталлаах Владислав Гаврильевич уонна идэтийбит бэлэмнэнии киинин коллектива. Эһиэхэ үөрэх инники сайдыытын торумнуур коммуникативнай сессияҕа Таатта улууһун Октябрьскай нэһилиэгэр кэлэн икки күн устата сүбэ-ама буолан үлэлэспиккитигэр Таатта улууһун үөрэҕин салалтатын аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Инникитин кэскиллээҕи көрөн, өйгүтүн-санаабытын, билиигитин-көрүүгүтүн түмэн, дьоҕургутун, сатабылгытын биэрэн, бар дьон үтүө санаатын ытыктабылын ылан, дьаныардаахтык, үтүө суобастаахтык үлэлии олорбутун баҕарабыт. Дьэ уонна бу биһиги биир дойдулаахпыт, бу Ирбек 145 саахтык Төксүкөлөөх Өлөксөй манна бары бүтэрбит кутук Ил Дархан 105 өтөгөр дылы 5 сыллаах үлэни биллэрдэ. Биһиги итиннэ бэлэмнэрин бара тураллар, онон бу ана такпыт кинигэтин эмиэ бэлэх туттарабыт. Владислав Гаврилович Олорума. Это бастатан туран бу чөпкөөх ири уота эһиэхэ биир бастакы тааттаа гынан бараҥҥыт саҥа дьиэлэри саҥа бу өйө санааны түмэр храм храм оҥостубуккутунан төбөйө диэн астынабыт. Бу олохтоохтор педколлектив. Онтон биллэн турар бу кэпсэниликкэ тону уһуну киэҥи эппэккэ кыдьык даҕаны киһи Владимир Владимирович эппитин курдук наһаа үөһэ халлаантан буолбакка киһи оҥору өттөөҕүн оннуттан туохха туһанар туһанар ылдааны туһанар этиилэр киирбиттэриттэн астынныбыт оннуттан бу бэйэм лично этэр буоллахпына бу интэриэһиргээппит Алексей Егорович кэпсээбит хамаандата кэпсээбитэ кыдьыктааны хадара киһи интэриэһин күүскэ татта онон итинник идеялар киирбиттэрэ оттон хас биирдии киһиэхэ тубатыгар оттон бэйэтигэр тугу эрэ ылан хаалбыккыттан биһиги биһи оскуолабыт иһигэр буолбутуттан астынан тураммыт бу онно бэйэбит икки ардыбыт кэпсэтиибит оттон эмиэ олоххо киирэрэ буолуо диэн анаан астынан тураммыт бу оскуола аатыттан онно манан устан олорор дьон аатыттан бэйэбит махтал сурукпутун туттарыахтан баҕарабыт. Олус эдэр үчүгэй дьоннор кэлэннэр биһиги оттон ханаабын онообутун улартан билигин дьэ биһиги хайдах халкы үлэлиирбитигэр эмиэ тан туох хайаатын бэҕэр көрбүккүт буолуо. Оннотон үксүн кэпсээҥҥиттэн иһиттэххэ биһиэнэ бэйэбит тааттан наһаа баай. Баай бу дьонунан, эргэтинэн баай, кырыһыбай сирдэринэн баай, туохтарынан бу үтүө дьоннор төрөөн үөскээн тахсыбыт сирдэрин онон хайдара эһи кэпсээбиккит биһиги бу бэйэбит үмүр хамсыы олорор туохпутугар проектабытыгар дьиэхэ дуоттан хадара майгыннаһан таххаллар ол курдук бу биһиги Чөркөөххө бу оскуолабыт иһинэн бэйэбит Чөркөөхпүт тапталбыт тапталлаах Чөркөөхпүт сирдэрин уоттарын бу Ойуунускай ыллыктарынан айан дьон 101 дуу, 102 дуу карточкалаах брошюралардаахпыт болох ибиһэ эйиэхэ бастакыбытын туттардыбыт. Бу нелен Местниковтар Местниковтар Аны бу оны татабылынана эйин кытта тэҥҥэ хин элбэтэр гына эгин үлэлэһиэхпит иһэр тыллар. Көрү бу холобура бу Ойуунускай төрөөбүт алааһыгар үчүгэй баатык. Аны биһи манна баҕарбыппыт это ровно IT вопроһугар Баҕарабыт манна QR-код тохтун баҕарабыт. QR-код бары бэркэ дьэбиллэр. Баттаатыбыт. Манна биһиги оҕолорбут хоһоон ааҕыларынан уонна бу кэннигэр баар дьэ холобура бу муҥха дэлбэрийбитчэ. Бу ата тугу бу Ойуунускай төрөөбүт сирэ. Ону манна үчүгэй баатык кыдьаҕас бу кыраайы үөрэтээччилэрбит, педагог, ветеран педагогтарбыт кэпсиэхтээхтэр. Аннотация курдук. Тоҕо бу маннык, манна олорбута, манна хайаабыта үөскээбиттэрэ диэн. Манна барта баар. Ийэлэрин уҥуохтара, эт ийэлээх атын уҥуоҕа, чэ ийэ холобура көрсүбүтүгэр тахара. Оннуттан наһаа үчүгэй таатталар оҥорбут халандаарбыт. Көрөргө курдук иһин бир Ойуунускайбыт ханна олорор баар бу. Ойуунускай эмньитинэн бухатыырбыт. Так что Тааттаа кэллэхинэ Чөкөөхө кэллим диэн Ханаара кэлиэхтээххин уопсайынан. Уонна биһиги Таатта Таатта онно чуолаан олус маны хахалыы тыыннаах дэриэбинэ буолан. Онон биһи бэйэбит оҕолорбут эйиэхэ харысхал бэлиэлэрин оҥороллор. Бу бу тымырдаайын дьэ кэтэһэр дьаҥын туох баар хаҥа идеяларгын олох идеялар үөскүөхтэрэ диэн эрэнэн туран уонна олордоҕуна биһиги да бэрсиһэн биһиэхэ үчүгэй түмүктэрдээх көсүһүү буолду диэн. Чэ, сөп Махтал, оттон биһи эмиэ Центр опережающей профподготовки аатыттан эмиэ түмүк тылбытын этиэхпитин баҕарабыт, команда аатыттан. Бастакы хорох хоруктарбыт тобукуччук 10 киһи буолар, билин тэрилтэбитигэр киһи да хаалбайыллаан быраата, сүрдээх үчүгэй көҥүл олох буолуохтаах бүгүн Дьокуускайга. Биһиги бары манна Тааттаҕа кэлэн, Таатта улууһугар Чөркөөх нэһилиэгэр кэлэн үлэлээтибит. Үрдээҕин диэн астынныбыт, Таатта улууһун уруккуттан билэбит, манна саха норуота саха тыла үөскээбит уонна улуу убайдарбыт манна сүрдээх элбэҕи толкуйдаан ааспыт сирэ диэммит сүрдээх ытыктыыбыт бу сири, онуттан манна ыҥырбыттар махтанабыт уонна кэлэн үлэлииргэ кыах биэрбиккитигэр эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Этиэм этэ уонна элбэх маннык сессияны ыыттыбыт, маннык тэрээһиннэри элбэх улуустарга ыытан кэллибит. Ол гынан баран бэлиэтээн этиэм этэ, бу Таатта улууһун дьоно үөрэҕириитин общественноһа диэн ааттыахха диэн. Үөрэҕириитин общественноһа үрдээх үрдээх дьэ улууһун таптыыр уонна кырдьык үчүгэйи баҕарар уонна элбэх баай идеялардаах дьоннор эбиккит. Бэҕэһээ бу модератордар буолан мустан кэпсэтэрбитигэр, бүгүн да ырытарбытыгар итини бары бэлиэтээн көрдүбүт. Үрдээх элбэх идеялардаах эбиккит. Дьэ итини барытын түмэн биир халыыпка киллэрэн үлэлээтэххитинэ мин санаабар барыта табыллыа диэн. Уонна тугу этиэм этэй? Бу билигин көмүскүүрбүтүгэр сэттэ мүнүүтэ диэни тутустубут ахан. Киһи бириэмэнэн ыртык сыаналыахтаах. Билтэн саҕалыаххына. Бириэмэнэн дьахай сыаналыахпытын наада бары. Особенно билигин, билиҥҥи үйэҕэ, билиҥҥи үйэҕэ аан дойдуга даҕаны Россия төрдүттэн туох буола турарын бары билэбит. Киһи киһиэхэ үчүгэйдик сыһыаннаһыан наада уонна киһи киһини өйдүөн наада. Ону ол өйдүүргэ бэйэ-бэйэбитин харыстыырга үөрэниэхпитинэн, бэйэ-бэйэбит бириэмэтин, бэйэ-бэйэбит кыаҕын убаастаан, ити өттүгэр сыһыаннаһарга мин санаабар эһиэхэ туох баар кыаххыт барыта бар диибин. Бириэмэни үчүгдүк туһанан, үчүгэйдик эргитэн оҥордоххутуна туох баар проект табыллыа диэн бигэ эрэллээхпин. Уонна бүгүн махталбытын биһи тириэрдиэ этибит Ыҥырбыт дьоннорбутугар Владимир Владимирович мин коллегам, Харбалаах образовательный комплекс директора уонна Михаил Васильевич Макаров эмиэ мин коллегам, урут Одьулуннааҕы колледж техникум директора этэ, урут уруккаттан орто үөрэх системата бииргэ үлэлээбит. Бу кинилэр иккиэн туруорсаннар, ыҥыраннар манна Таатта улууһугар кэлэн үлэлээтибит, махталбытын тиэрдэбит. Онон бу маннык фирменнай үөрэҕирии управлениета маннык фирменнай рюкзакпытын биэрэбит. Бэйэм кэтэрбит үөрэнээччигэ кимиэхэ эрэ конкурс курдук биэрэҕин то бэйэм быһаарар. Манна иһигэр биһиги ежедневникпыт, блокноппут уонна Эрэнэбин Центр опережающей профподготовки Бүтэһигин кэлбэтэ манна кэлэ да туруохпут, связка барбыт. Инде şu ба вопрос баар этэ Харбалааскай бу биһиги комплекспытын өйүөххэ диэн мин эмиэ ыныргын өйүүбүн. Харбалаах техникума комплекса баар буолуохтаах диибин. Элбэх вопростар блин турараллар, оптимизация бөҕөтө буола турар, билэҕит. Но Харбалаахха хайаан даҕаны үөрэх баар буолуохтаах диэн. Профподготовки диэн техникум да колледж да буотах. Биһиги ханнык да колледжы уонна техникум да конкурент буолахпыт. Биһиги наоборот ПУС диэн проегы Тааттаҕа киллэрэбит. Бу Владимир Владимирович туруорсуутунан ПУС диэн отут оскуола олорботах отут нэһилиэнньэ киһитин сварщик, донщик, маляр үөрэҕэр босхо үөрэтиэхтээхпит. Ол үөрэтээһиммитигэр биһиги СОП преподавателлэр биһиэхэ сварщик да ким даҕаны штабпытыгар суох. Индустриально-педагогический колледж преподавателлэрэ кэлэн үөрэтиэхтэрэ уонна Нам техникумун преподавателлэрэ үлэһиттэрэ кэлэн манна үлэлиэхтэрэ. Ол биһиги сибээс олохтооммут бэйэбит техникумнарбытыгар, колледжтарбытыгар кыах биэрэбит үлэлиирбит. Тэнник. Уонна көрсүбүт Чөркөөх орто оскуолатын директорыгар Святослав Колох таймаҕым эбит сахалар 15 минут 6 таймахты булаары. Инник же кэһиибитин суоп рюкзага уонна мерча иһигэр барыта бэйэбит фирменный туппутун хайдах тааннаах үөрэнээччилэрбитигэр уонна сессия кыттыылаахтарын барытын хаартыскаҕа түһүүгэ наада.